Mary Ferreri Pima nangli anam pen kanggin solong lo Nangli oso cho patepo lapen pinso so mahang pateksi lapa nangli jisuku amen enangko Lakupuson lo Neo korjang lang Karjong kang tira nangli putha wangko lapa si Kang tira oso pan kang pinaya nama sopoku irko Lari cho rat dogak Mary oi Mary Arloso ang bong nang hirju meti, lapen nang uso ahirju medo, nang kardom karju long pen, nepok arlo a uso, cihok lembuilo. Lini or namapan puro piglo Lapen ni karjong raya bang ang no chihok piglo Non pen ke ahir jumi atheng kusi ni pupo Nader aso Tininon la Caesar Augustus ahukumlo Galili lapen Judea alang rinen kithap paduji Pinso atum anak pusar atum amahang kithek arong supi along men kithap namrek naji An ke Mary Judea adat Bethlehem along Joseph and Amen kithap si damlo Bon dalat tuma pandim avet datlo alang litum chainong aroi si jolong thek jotlo nasi Sunday school am konai ku penang kente Sunday school di bonai Derang dong ajhak keviet tum amit thang abir sak ajo chehonlo latumang no arnam apherang ki cheklang hut latuma kuthak arnam adak atur ti ang dang lo Tini David rong hampu Chris nangpa jababang mahang khetang lo Chana royal long kido mahang kitheknia usso phan kelang jisi keviet tum dam serak lo lapen latum si jeta keme mate atte lapen kepa joka bang alam pachithang cheng lo